«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Заяц. Ҡуян. Дикий заяц. Ҡырағай ҡуян. Дикий заяц. Ҡырағай ҡуян. В Уфе по территории детского сада бегает дикий заяц. Өфөлә балалар баҡсаһы кәртә эсе буйлап ҡырағай ҡуян йүгереп йөрөй. В Уфе по территории детского сада бегает дикий заяц. Өфөлә балалар баҡсаһы кәртә эсе буйлап ҡырағай ҡуян йүгереп йөрөй. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».